Ken, atu ta na. Scott Animuti, masapen a Scott Animuti, ya, Rufus Lema, Chion Ben Abraham, chule Eliezer Chaim Ben Abraham. Ken, Mordechai Ben Abraham. Chule Talia Bat Sarah, chule Sifra, chule Metusela Ben Abraham, Zachariah Ben Abraham, chule Leilui Nishmat, Shlomo Ben Abraham, chule Hana Bat Abraham, chule Sarah Tothang Bat Abraham. Amaho lhagao dop sang ding toh kom hin tin na. Tuni Parashat Shavua ni khat sei le khat tu Yom Hamishi toh kilhon a na. Tuchung Parashat Ki Tisa hi a, abana ahile, tuchung Shabbat pa hi, Shabbat Parah Adumah kiti a na. Special Shabbat li tah inei uva eiho hin. Hiche special Shabbat li ho sese hi, Adar lha sunga alhangpi a bona kisim chai ahi na. Niteh ni ahile Purim masa kisim a, niteh ni ahile Purim jou a kisim hi, akhatna chu ahile Parashat Shekalim. Mechesed HaShekel don chungchang pa na. Hiche isim chai u tai a. Anina ahile Parashat Zachor, Amalek te suhmang chungchang hi a, hichepa chu Purim masa in isim u tai a. Tuchung Shabbat na ahile Parashat Parah Adumah hi ding, akit, Shabbat kit teng le Parashat HaChodesh hi ding ahi. Hiche special Shabbat li tah inei ho, Adar lha sunga bona kisim ji ahi. Hichu tuchung sa hung lhung ding Shabbat na Parah Adumah chungchang, Shabbat Parah Adumah hung ding a, hichu Parah Adumah chungchang ni khat sei le hon. Masapen a Parah Adumah ipi ham iti ahile, Parah Adumah chu eipao le dinga Parah kiti le bongpi tina ahi na. Adumah kiti teng le chun bongpi asan tina ahi na, bong nasan tina ahi. Abong chu ala hi ding, asan hi ding ahi. Hia chu hiche Parah Adumah chungchang a hi, ipi chungchang kisim ham iti ahile, hia chu tuchung Shabbat teng le Sefer Torah ni hung kiladoh ding. Special Shabbat ahi a chu ni hung kiladoh intin. Hia chu Sefer Torah masapa a kona chu Aliyah Parashat HaShavua Parashat Ki Tisa pa na, Aliyah mi sagi khoppi ding. Hia chu asagi na pat a chai teng le Half Kaddish asei ding. Half Kaddish asei u teng le chun Maftir Hakal pa in Sefer Torah ani na pa kona asim ding na. Hiche pa chu Maftir pa, Parashat Parah Adumah pa chu Parah Adumah chungchang asim ding. Hia chu asim chai teng le Kaddish avel asei kit ding na. Haftarah ahi ahile, tua hi Haftarah chungchang ahi ahile chun, Ki Tisa Haftarah ahilou a, Parah Adumah chungchang Haftarah pa kisim ding ahi. Hia chu Parah Adumah chungchang ni khat sei leu hen. Hia chu masapen a Parah Adumah isei banga chu Parah kiti chu bong la ahi a, Adumah ahi chu bong nasan ahi na, apum asan ahi ngai. Chazal hon aseina uva chu ipi ham iti ahile, simtil a kona bong la hi ipi ham tile, tua Beit Hamikdash a ana mandoh mong mong hi kon ahi tia na, kisei lheh le hi, asona pa chu Messiah hung tile na. Tua kasei ta chu Rambam in ajih na, asona pa chu Messiah in ana bol ding tia. Hia chu Moshe Rabbeinu in amasapen pa, hiche bong nasan chungchang pa, kithoina chungchang pa chu Moshe Rabbeinu in ana bol masat pen a na. Hia chu ipi abol uvam iti hiche bong nasan pa nolna neilou bong la chu la diu. Achunga imacha pot jong kihap kha lou ding na. Abong la chu abon a san hi ding ahi. Hiche pa chu ala uva le ahal uva. Hiche ahal uva le agam pa, avut pa chu akoi tup uva le na. Hiche pa chu ipi ham tile bong la tha, ipi ham tile mithi ho suhthengna man diu ahiu. Hia chu amasapen chu Moshe Rabbeinu in ana bol hi Aaron toh, Aaron chu thempu lenpen ahi a na, amasapen ahi a. Moshe Rabbeinu toh Aaron ana bol lhon a le, hiche Moshe Rabbeinu toh Aaron ana bol pa chu first temple a ana man u na, second temple kisan a ana man u chu. Chu, amasapen pa chu second temple chan gei ana man ahiu. Second temple khang a chu ipi, ani na pan bol pan u, chu ipi ham tile gate ho sese ho chu na, second temple khang a ana bol ahiu. Bong la gate ho chu. Hia chu Parah Adumah hi ipi a man a kimang ham iti ahile, mithi boh ho suhthengna a kimang ahi na. Example khat na ipi ham tile, tuchunga ipi ham tile, example na tuni isopi pau tau te na. Tua i U Shlomo ipi ham tile, a in a bei ahi na. Halakha dungchan a chu, a in a bei ahile, a in a um sese chu kiboh u chu. Alangpi a tulai mi use kiboh ahi na, ta chu, ipi ham tile, hiche bohna chungchang hi tumat mi kitin tin, mithi ho chungchang bohna kiti a. Tekah example khat na kei lhana kache ta, mithi vui ding um ta tau te na. Hia chu mithi vuina chu, mithi long dom la chu kapan tau te. Ahile, ipi ham tile, mithi vuina hall a na, mithi ana koidoh u. A room sunga um sese abon a kiboh u chu. Hiche aboh ho sese a chun, ipi, kei chu mithi kana toh kha um kei poi, hiche lai la kana jao kha um kei poi na, kaboh ta chu. Kahung ahile mi katoh kha ahile, kami toh kha u chu abon a boh u chu. A chu ipi, Parah Adumah a kona kisuhtheng tokah a chu, mi katoh kha u chu kasuhboh u chu. Tulai khang a Parah Adumah la umlou a na. Hia chu, halakha chu ipi ham tile, mi use, tulai khang a ipi ham tile, mithi boh ahi tau. Ibon a ipi ham tile, tumat mi, bohna achi achi um a na, tia chu example khat na mi khat in, gancha thi khat atoh kha le bohna nei na. Ahilou ahile, mi khat jan a imut a kithong le bohna kinei. Ahilou le khat khat chu ipi ham iti ahile, atahsan a butui apotdoh le bohna nei te. Bohna ipi ham te tuma chi chi um hi. Tuma khat khat chu ahi ahile, mikveh a na kidih ahile, na tuma pa bohna pa chu na suhtheng thei ti um hi. Ahinla, tuma meh chungchang mithi bohna a kona, mithi tohkhahna a kona bohna chungchang hi ahile, hiche tuma pa hi ahile, para aduma umlou ahile kisuhtheng thei lou hi. Tulai Beit Hamikdash umlou, para aduma umlou hi na, kisuhtheng thei lou, hijeh chun halakha ipi, hijeh chun hiche boh le boh lou chungchang chu halakha ipi tohkhah mi iti ahile, hiche bohna a kona chu kisuhtheng lou ahi ahile chun, temple sunga lut phalou hi, temple a tekah na Beit Hamikdash toh ipi ham tile Kotel sunga um na tau te na. Ipi pi le chu kinelna um hi a. Example khat na chu Kotel sung Beit Hamikdash mun hi te tau te. Hijeh chun tulai khang a ipi ham tile thina, ipi ham tile bohna chungchang a, mithi bohna a kona koima kitheng lou hi. Hijeh chun asunga ka galut na ahile chun, halakha karet hi na. Hijeh chun ipi ham tile karet kamu ding hi. Hijeh chun Beit Hamikdash ana um lai, ana din lai a chu, houin theng ana din lai a chu, hiche houin theng sunga lut ding ho chu, mo mo mi lut lou, alutna diuva chu ipi ham, para aduma a, hiche bohna a kona kisuhthengna nei diu, akitheng lou teng le chun ipi ham, asunga chu galut thei pan u. Hethei ve. Hijeh chun ipi ham tile para aduma chungchang a ana toh hi. Hijeh chun item khat na mi khat chun bohna pa nei ahile, Korban Pesach, Beit Hashem toh ipi ham tile masang uva, Pesach kut ni nei diu hi ana. Hijeh chun Torah in, kum 20 a pat a chunglou se kilut la, Beit Hamikdash a mi jouse che ding, Pesach maicham pa ganeh ding chu. Hiche Pesach kin maicham pa nehna dinga chu, mipa athen ngai chu ana. Hijeh chun ipi ham tile, hiche thenna dinga chu ipi ham, para aduma chu ngai hi. Hiche pan chu, item khat na mi khat na thi, ana boh kha ahile chun, para aduma kisuhtheng ding. Hijeh chun tusung parasha maftir ding le ipi kisim dem iti ahile para aduma chunga isim teng ule, mi khat chu, chutobang mithi jouse tohkhah le bohna nei ta, Beit Hamikdash a che nom ta na. Hijeh chun lut ding asur hita hi. Hijeh chun kisuhthengna kin anei ngai. Hijeh chun Torah in ipi asei em tile ni 7 sung kisuhthengna kin anei ding. Ani thum ni toh, ani sagi ni le, Kohen pan ipi abol ding ham. Hiche bong lah a kona ipi ham tile kihal pa, avut pa chu ala a le na. Tui toh ahel a le, hisop ho ipi na, hisop, ipi kiti ham. Hisop ho khat na ipi ham tile adilut ding. Hiche a hung ho chu athedan ding atai. Athedan ding. Ani thum ni le athedan ding, ani sagi ni le athedan ding. Ani sagi athedan lou tile chu nilhah lang le ipi ham, mikveh a lut na le, chua kona chu theng ding ta. Hiche athena a kona chu Beit Hamikdash a lut thei ta, Korban Pesach ho, Pesach maicham ho chu na, aneh thei ta, Beit Hamikdash a lut thei ding ta hi. Hiche chu ipi ham tile para aduma ana toh hi, hijeh chun hiche chungchang chu tusung parasha tin isim diu ahi a. Maran Shulchan Aruch dungjui a hiche para aduma isim diu pa ho deoraita hi chu, tua ipi ham tile parasha Zachor, Purim masanga Shabbat na parasha Zachor ingai uva na deoraita mitzvah ibol uva chu, Maran Shulchan Aruch dungjui a na ipi ham tile para, tusung parasha Shabbat na isim teng ule, para aduma isim diu pa ho hi, deoraita Torah a kona mitzvah hi, kamovan ipi ham tile Torah a kona mitzvah kiti te pasal ho a ding ahi a na. Hijeh chun, numei ho a chu ahile alhangpi numei ho patur hi a. Ipi pi le, pasal ho a dinga ipi ham tile, mitzvah deoraita hi, ahinla, khat khat in adeh u hi Maran in. Halakha pasal khat in, derabanan hi tiu kinelna um hi na. Ahivang chu mitzvah hi, Maran Shulchan Aruch dungjui a deoraita hi, hijeh chun ipi ham tile, tuchung Shabbat na, para aduma chungchang parasha ingai teng le, lunglut tah a ngai got ding na. Hijeh chun, Maran dungjui a na, mitzvah deoraita hi. Hijeh chun isei ma bang uva, para aduma ana toh chu ipi ham itile, mithi boh khat suhthengna abol hi. Para aduma in, mithi boh khat chu abohna a kona, tuma a kona, suhthengna kin abol hi. Hiche chu ipi ham tile para aduma akimanchahna hi. Chazal ahung uva le Midrash in ipi asei em itile, para aduma hi chok hi na, ajeh khelou. I Torah sung uva mitzvah chok thum a kihom, khat chu ahile, Mishpatim kiti. Mishpatim akiti teng le chun, mihing le mihing kikah sunga dan le molna. Tian chu ipi ham itile, mi bong khat kathapi kha ta. Ahile mi khat chu agencha khat kasuhlih kha ta. Ahilou ahile, kagencha chu mi hon sunga galut kha ta. Ahilou ahile ipi ham tile seimo tan tin, mi hon kahal, ta chu mi lou khat kahal kha ta na. Hiche chu mihing le mihing kikah dan hi, hiche chu Mishpatim kiti hi. Anina chok nina chu ipi ham itile Edut um, Edut akiti teng le Pathen toh Am Israel te kikah a na sign hi, symbol hi, tekah na Shabbat. Shabbat chu Am Israel toh Pathen kikah a sign hi. Brit Mila na, ahilou ahile, Tefillin, chu ipi ham tile oath, ta chu Pathen toh mihing kikah a sign eiho ipi ham tile kijopmatna symbol hi. Athumna ahile, chok hi, chok kiti chu ajeh khelou. Ajeh jar khelou, ipi jeh a kibol ham khelou. Hiche chu chukim kiti. Amol a khat chu ipi ham itile tua isim diu, tusung parasha, para aduma chungchang isim diu pa hi chok hi. Athengtheng a sei dinga chu ipi ham tile Torah sunga mitzvah jouse abona chok chu. Athengtheng a sei dinga tekah na. Eiho se le pha lunggel a kihet thei, nu le pa jabol ding taute na. Achu Torah in thupeh apeh chu ipi ham itile, Nanu le napa jabol in, leiset a hinkho sotna dinga ta thupeh apeh chu. Hia chu, ipi dinga Torah in thupeh apeh ahi de. Hia chu, ipi dinga inu le pa jabol ngai ham iti ahile, ahi chu inu le pa chu leiset a hin polhung ahi na. Neh le chah eipeh, von ho eipeh, eilungset khotona eibol. Hia chu ja ngai ahi. Hichu chu eiho lunggel ahi chu. Ahivang chu, tekahna mi khat chu ipi ham itile tekahna example khat na, anu le pa ana nei. Ahung pen lha lah a chu ti taute na. Ahung pen lha lah a chu, anu le pa, ipi ham itile acha chu aholmo ti taute. Khonunga ipi ham itile alet jou nung ahetdoh ta. Anu le pa na neh le chah pelou, anu le chah pa von le pelou. Aja ngai lou na, aja ngai teitei kit thotho. Hethei uve. Hia chu eiho se le pha chu ipi ham itile, inu le pa ipi dinga jabol ngai ham itile, lungset khotona ipi ham itile, neh le chah ho eina peh a chu jabol ngai. Na ichunga, hita chu ipi ham itile, lunggel a mihon ta chu gel u. Ahile, asunga mitzvah tahtah ahi teng le chun, ipi jeh a anu le pa jabol ngai ham iti ahile, ajeh kei lou, Pathen in thupeh apeh a jabol ngai. Hethei uve. Abana Sabbath ho jong, ipi dinga Sabbath ni nit u na. Kei lou hi, Pathen thupeh apeh jeh a kinit hi. Ipi dinga tefillin navei jong, Pathen thupeh apeh jeh a kivei hi. Hethei uve. Hia chu ipi ham itile mitzvah jouse alhangpi a thu, ipi ham itile ibolna pa, ajeh pa ikhol tahtah teng le, ajeh jouse, ipi ham itile ajeh umlou chu, kei lou chu, Pathen in Torah ajih ding na. Ahivang Chachamim hon ipi ham itile, מפה לשם, hilchet neo khat eiho hetthei dinga na, hilchet neo khat apeh thu ahi a, ahin ajeh tahtah ikhol teng le chun, koiman kei lou chu. Ipi dinga Sabbath ni nit u na, Pathen thupeh apeh a init u. Ipi dinga Brit Milah ibol u na, Pathen thupeh apeh a Brit Milah kibol hi. Hethei uve. Hia chu ipi ham itile, Torah alhangpi a mitzvah jouse abonchan kei a, khok hi ajeh kei lou hi. Ahile amaho lah a chu ipi ham itile, ajeh kei thei lou cheh um hi ipi ham itile, Parah Adumah tabang hi na. Amaho lah a mitzvah lah khukim hi, khok hi, ajeh ajal kei lou, ahivang a Pathen thupeh apeh jeh a bol ngai hi. Ahile tua iseina a kona chu ipi mu uvam iti ahile, Parah Adumah anatoh chu, mithi khat ipi ham itile, mithi bohna nei khat chu suhthengna kin anei chu. Ahile, Midrash in ipi ham itile, Chazal ho hung vale ipi ham itile, Parah Adumah pa chu, khok hijongle, eiho se le pha hettheina dinga ipi ham itile, ajeh pa na, a mitzvah pa chu ipi jeh a kibol ham ti pa chu, khol ngai hi. Chazal hon ipi asei uvem itile Midrash a, תבוא האמא, ינקה את צואת בנה tiu na. Anu hen lang, acha ipi ham itile, eh chu, hung he ane ti. Tekahna ipi ham itile, cheni sunga chai, minu anaosen pulut ta chu. Anaosen toi lele, vah lele na. Anaosen en tha ta chu. Koi kikou e, anu kihol chu na. Anu e a um na, anu e lai a um na, nanao in e che ka kihe o. Hia chu, Parah Adumah chungchang mitzvah jong chu ipi ham iti ahile, Chazal hon eiho hettheina hilchetna apeh nauva chu, תבוא האמא תנקה את צואת בנה. Anu hen lang, acha, anaosen a eh chu, hung he ane ti. Anu chu koi ham iti ahile, Parah Adumah bong la chu kiseina chu. Acha chu koi ham iti ahile, tuchung Parashat Ki Tisa a, bong nou lim a houpa u kiseina chu. Tidan chu ipi ham itile Chazal hon ipi asei uve. Parah Adumah chungchang pa ipi jeh a kibol ham iti ahile, bong nou lim Am Israel te ana hou jeh uva chu. Na, chua kona chu bong nou lim ana houpa u chu, bong nou api in, anao, ipi ham itile anao na, acha eh hung he ane kiti chu. Bong nou lim sepna a kona, bong nou lim sepna, bong nou lim ana hou uva kona, thilse ana um pa chu, Parah Adumah in ahung sep phat dan a asei u chu. Hita chu Chazal hon ipi ham itile Midrash a asei u chu. Ahivang question kidoh diu chu ipi ham iti ahile, question kidoh diu chu. Tua abul a isei uva kona chu Parah Adumah chu ipi a kimang ham iti ahile, mithi boh khat, ipi ham itile, mithi tongkha a bohna nei khat, suhthengna a kimang bou chu na. Bong nou lim toh kisam kai lou chu. Ahivang Chazal ho hung vale ipi asei uve. Api in ipi a, anao in asuhset pa chu api in hung sem pha ane ti. Anao chu ipi ham itile, Chet HaEgel bong nou lim Am Israel te ana houpa u. Asuhset pa chu Parah Adumah in hung sem pha ane ti. Question chu ngai tele ti. Parah Adumah toh Chet HaEgel bong nou lim chu ipi kisam kaina nei u, nethei uve. Kisam kaina pumna nei lou pi a. Bong nou lim ipi ham itile milim ana hou ti taute na. Parah Adumah ahile mithi boh ho asuhthengna kin hi. Hiche mithi boh suhthengna kin chungchang toh chun, bong nou lim chu ipi kisam kaina nei dem. Nethei uve question chu. Nethei u na question chu. Ha? Question nadoh thei u chun hethem lou lai na. Ken. Mithi boh kisuhthengna chungchang pa toh chun bong nou lim chu ipi kisam kaina nei a, Chazal hon ipi ham itile, anao in a eh ache chu api in hung he ane tiu na, anao chu bong nou Chet HaEgel ipi kisam kaina. Hiche hilchetna apehna dinga chu, Zohar HaKadosh a kona ipi ham itile, Chok Listera a kona kahin ladoh a, hiche vai, Zohar in ipi asei em veleu hen. Hita chu Zohar in. כי אין זה מטרם שחטאו ישראל בשעה שעמדו על הר סיני. נאבד מהם זוהמת הנחש. Edu ga ipi ham itile Sinai mol a Am Israel Torah kisan ding kot uva chu. Eiho Judaism hi ipi a kingam em iti ahile, Sinai mol a kingam chu. Judaism hung kipatna pa chu ipi ham itile, Sinai mol a hung kipan ahi. Ahina ipi ham itile, ipu ipa te ho, Abraham, Isaac, Jacob te chu ipi ham itile, a foundation ana sip u ta chu. Ahivang Am Israel te na, Yehudim te, Juda te, hoiya kona hung kipan uve, Sinai mol a hung kipan ahi. Asem ipi ham itile, ipu ipa te Egypt a kona ana huhdoh a chu, albai, amitcho um na, tehse, akeng kibai, ana tohna uva, asoh hina uva, akhut bung, akeng bung, atam atam ahi. Pathen in ipi abol e, Sinai mol a Torah pe ding kona chu, abon a damsah a le, cha chu Torah ana pe ahi. Hiche Torah thutheng pa chu ipi ham itile, vana um a na, vana kona leiset a hung kipe lha ahi. Pathen in ipi ham itile, alaltouna kiseh a kavot chunga kona ipi, leiset a hung kumsuh ahi. Leiset a Gashmi, leiset a hung kumsuh a, Torah thutheng pa chu leiset a, Am Israel te ana pe u. Cha kona chu Am Israel toh Torah kisan uva kona chu ipi, nam khat hung hiu, cha kona chu ipi ham itile, Yehudi hung kipan ta na, Yahadut hung kipan ahi. Hiche ipi asei em itile Zohar HaKadosh in, כעין זה מטרם שחטאו ישראל בשעת אשר עמדו על הר סיני, נאבד מהם זוהמת הנחש. Het u khat chu ipi ham itile, semtil a Adam HaRishon toh Chava ana um na. Mi masa le, mi numei masapen le pasal masapen ana um a, Adam HaRishon le inu Chava. Hia chu ipi ham itile, Bereshit lekhabu a ihet ma banga chu, Adam HaRishon Pathen thupeh apeh a le, theina ga neh lou le tina. Ahile, Chava in aneh ta, Satan in alhep lha ta, aneh ta, ipi abol em itile, theiga chu ala a le, Adam HaRishon apeh, Adam HaRishon aneh ta chu. Hiche ipi ham itile, Torah in thu ahin sei teng le, mihing kampao a sei chu na, theiga kila a kine, aduda neh thei ve. Mihing kampao a ham pa chu Torah. Asunga chu ipi ham itile, tua isei pa thilsoh chu ivet na ahile, Gan Eden a thilsoh pa chu. Leiset a na thilsoh hilou pi chu. Achu Gan Eden chu hoiya um o, keta lou le thei ve na. Hia chu mihing kampao a Torah in ahin jih ahi. Hia chu i Torah in ipi ham itile, ihil got pau chu ipi ham itile, Adam HaRishon ipi ham itile, theiga aneh masanga tia kisei pa chu ipi ham itile, Chazal hon Zohar hilchetna apehna chu, inu Chava aneh sah na, Adam HaRishon aneh kiti ipi ham itile, a Zohar, eiho pao a sei le hen ipi ham itile, agu alha dan ti le ha na, mihing kampao het theina chu ipi ham itile, agu alha dan ahi. Tidan chu ipi ham itile, eiho het theina ga sei leu hen, Adam HaRishon in theiga aneh masanga chu, Chava toh aneh masanga chu, Yetzer Hara, Yetzer HaTov um chu. Ipi ham itile, milhem di um, Yetzer HaTov apha um chu. Ahinla hiche aphalou pa chu na, Yetzer Hara pa chu, mihing sunga umlou pi chu, apam langa um ahi na. Hia chu mihing alhepna dinga chu ipi, mihing chu abol cha ngai chu. Mihing mo te chu, Yetzer Hara pa chu asunga um talou a chu. Ipi, Yetzer Hara mihing alhep lha le ti pa chu, thilha asa ta ahi chu. Hinla Adam HaRishon hiche theiga aneh a pat a chu ipi ham itile, Yetzer Hara chu asunga um dan ta. Tia chu mihing khat ahung pen teng le, Yetzer Hara toh pen tha ta na. Hita chu Zohar in asei ipi ham itile, naosen ahung pen lha teng le, ahung pen lha la hu, Yetzer Hara amu pai tai ti. Yetzer HaTov le, apha ding pa na, Yetzer HaTov ding pa, apha ding pa le, hiche pa chu bar mitzvah teng le amu pan ahi ti. Hita chu asei. Khuti le, chapang khat chu ipi ham itile, ahung pen lha a pat a, bar mitzvah ahi kah a sunga ho, Yetzer Hara toh hinkho man chu. Yetzer HaTov anei lou na, asunga Yetzer Hara bou um chu. Ahile khuti ahile chun, chapang chu iti ding jou ding ta ong le na. A Yetzer HaTov um talou pi a, Yetzer HaTov iti le amu ding na, akidou, Yetzer Hara kidoupi ding pa chu. Hoiya iti le anei ding na, bar mitzvah teng le anei ding chu. Ahile khuti ahile, a Yetzer HaTov a chu kui ding ta, kithopi kui ding ta na. Achu, Mefarshim hilchetna apehna chu anu le pa hi ding tai ti. Anu le pa chu Yetzer HaTov hi ding ta na. Anu le pa, acha chu ipi ham itile tua Yetzer Hara toh bou hing ta. Yetzer HaTov anei lou chu. Hiche Yetzer HaTov dinga chu ipi, anu le pan. Na, anu le pan pan ala ding ahi. Hia chu ipi ham itile chas v'shalom. Itiham khat na anu le pa chu kisuh lou ahile chun, acha chu kisuh lou ding tina ahi na. Hia chu aneo a pat a kisuh lou ahile, alet gei a kisuh lou ding tina tabang a potdoh ahi. Hia chu ipi ham itile, a Yetzer, achapang pa ipi ham itile, ama hina chu Yetzer HaTov anei lou a chu, a Yetzer Hara kidoupi thei lou chu. Anu le pa khinung api na, khinung api ding teni, anu le pa chu Yetzer HaTov apang ding ahi. Hia chu itiham khat na anu le pa chu kisuh lou ahile chun, achapang chu ipi, Yetzer Hara toh bou hing ta ahi. Hia chu ipi soh ding ta na. Hethei ve. Ahi, ipi pi le ta chu Zohar in asei a. Mihing kiti chu Yetzer Hara ipi ham itile, Adam HaRishon chonsetna ipi ham itile, theiga aneh a kona chu, asunga Yetzer Hara hung lut ta ahi. Hiche pa chu Nachash HaZuhama kiti a na. Ipi ham itile, tua hiche gul pa, agu pa chu asunga um ta ahi. Hia chu, ihung pen teng ule, lhepna toh kipen tha ta ahi. Asunga, apam um talou, asunga, eiho sunga um dan ta ahi. Hia chu ipi asei em itile, Zohar in, Am Israel ten Sinai mol a Torah akisan uva kona chu ipi em itile, כי אז היה ביטול, ipi asei em itile, בשעה שעמדו על הר סיני, נאבד מהם זוהמת הנחש. Sinai mol a Torah akisan uva kona chu Am Israel te hon ipi em itile, Sinai mol a Torah akisan uva kona chu, Hiche yetzer hara sunga um pau chu na. Adam HaRishon in theiga neh a kona yetzer hara sunga lut pa chu Torah a kisan uva kona chu ipi ham, hiche zohmatna nachash, hiche gul pa, gu pa chu ipi ham ti yetzer hara pa chu potdoh ahitai ti. Na. Pathen ipi ham tile, Adam HaRishon achonset masanga dinmun toh chu ding u ahitai ti, Am Israel te. כי אז היה ביטול יצר הרע מן העולם, hijeh a chu ipi ham tile, leiset a kona yetzer hara pa mang ahitai ti. Hijeh a chu mang ahitai ti dan chu ipi ham tile, amaho tahsa kona yetzer hara um talou. Kiladoh ahitai ti, Adam HaRishon achonset masang tobang hita. ודחו אותו מהם, amaho kona ana potdoh tai. ואז נאחזו בעץ החיים, ועלו למעלה למדרגות העליונות, chua kona chu ipi ham, Sinai mol a Am Israel toh Torah kisan uva kona chu yetzer hara pa um talou hi. A yetzer hara pa sunga, asung uva kona potdoh ta, chua kona chu ipi ham tile, עץ החיים, עץ המוות, na, thina theiga um, na, hinna theiga um chu, hinna theiga chu akitu ahitai ti. Hijeh a chu, chua kona chu lhagao dinmun a sangtah kal ahitauve ti. ולא ירדו למטה, tua chu lhagao langa kaltou, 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 kumsuh talou ahitauve ti. אז היו יודעים והיו רואים מראות העליונות והאירו עיניהם והיו שמחים לדעת ולשמוע. Chua kona chu ipi ham itile, asung uva yetzer hara umlou phat na chu, Am Israel toh chu lai pet umlou phat na chu, lhagao a mit na ipi ham tile mit eihon tahsa mit eimu theilou thil ho amu tau. Chua chu ahinauva chu ipi ham, Pathen thu bou ngainom u ta. Teva dama chu ipi ham tile, yetzer hara, ipi a yetzer hara kinei na. Chu, ipi a shiur Torah kingainom lou, kikhom nom lou ham tile, yetzer hara um sunga um jeh chu na. Yetzer hara chu umlou ahile, automatic a ipi ham tile, na, tua chu ipi ham tile, igilkel tile, en, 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 tabang a na, automatic a ipi ham tile, en, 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 igilkel tile, en iduchat bang a ipi ham, hijeh a chu mipa ipi ham tile, Pathen thu aduchat ding hesa ta na. Chubang a chu Am Israel te hiche dinmun a chu ana um tauve. ואז הגר אותם הקדוש ברוך הוא חגורות של אותיות השם הקדוש שהוא סוד ידיעה מהם חורף שהנחש לא יכול לשלוט עליהם ולא יטמא אותם כבתחילה כבמצרים. Chua chu Pathen ipi abol ham itile, mihem kampao tah Pathen ipi ham tile, kong ga aga pi tile na, mihem kampao seina ahi a. Hijeh a chu Egypt gam a ipi ham itile, bohna nanei tabang chu um talou ding ta, yetzer hara chung uva tha nei talou ding ta, achu yetzer hara chung uva pot ta hi. Ipi hung ti tam itile, chua hi balagan hung kipan ding ta na. Moshe Rabbeinu Sinai mol a Torah dinga kaltou ta na. Songpheng teni Luchot Brit. Ten Commandment teni la dinga, to ga kaltou ta. Aga kaltou ahile, ipi ham tile Midrash in aseina chu na, ihet cheh u ahi na. Moshe Rabbeinu in, ni 40 le jan 40 u tile kahung kumsuh ding ati. Hijeh a chu, ni 40 le jan 40 hung lhing ding ta hi, pungkah gup kivat ta na, pungkah gup kivat ta. Chuphat na chu Midrash in ipi asei ham itile, yetzer hara hung tai ti. Hijeh a chu, yetzer hara sunga um talou chu, amaho sunga um talou, pamna um ta chu. Satan hunga ipi asei ham itile, Am Israel te hung kihoupi ta. Abuina pa chu ipi ham tile, ivet na ahile, chonset nau se ivet na ahile, inu Chava in, Satan toh akihou jeh a kona chonset na. Tua ipi ham tile, Am Israel te bongnu lim ana hou ding ho hi, iti ana hou ding ham itile, Satan toh akihou uva kona hung potdoh chu. Hijeh a chu ikihou lou hi, hijeh a chu pha na. Ikihoupi teng le chun balagan um a potdoh hi. Hijeh a chu Satan hunga le Am Israel te koma ipi asei. Na lamkai pa Moshe, na Moshe, na rapa Moshe la, ati. Am Israel ten, Torah la dinga che ati. Iti a che ta ong, ni 40 le jan 40 masanga che. Iti le hung kum ding ong na, ni 40 le jan 40 hung kum ding ati. Ipi asei Satan in. Nangho gel a ama chu Torah la dinga che dan a nagel ahiuvin, ama sotna thi ahitai ati. Na, koi Satan thusei atahsan ding ong ma. Le, koima na ipi ham tile thusei atahsan lou hi. Satan in ipi abol ham itile, athusei atahsan lou phat na chu, bol theina ja na nei na Satan in. Hijeh a chu ipi ham tile, Ananim a ipi ham tile, meibol a chu, Moshe thilong chu ana tol ahitai ti na. Ana tol. Avet uva ahile ipi, Moshe thilong chu avet amu tai. Satan in ipi amusah ahi ti. Mol le lhang lah a chu Moshe kijam hi ta na, kijam hi. Athi dan a um. Avet uva ahile athi amu. Chuphat na chu ipi ham itile, alung hung neo uva, chua kona chu balagan hung kipan tau. Na, ipi ham tile Satan akihoupi uva kona chu hung lhu kit chu inu, ipi ham tile Chava tabang a chu. Chua kona chu ipi kichu, le daldel hung che hung che uva le, bongnu lim ana sip tau. Na, bongnu lim ana sip tau hi. Ipi asei Zohar HaKadosh in tia asei hi. כיוון שחטאו בעגל, נאבד מהם כל אלו המדרגות והאורות העליונות. Hijeh a chu Am Israel te hon, hiche egel pa bongnu lim pa asip uva kona chu ipi ham itile, bongnu lim a chonset ana chu, chonset ana bol uva kona chu, hiche lhagao level a sang tah tah mu, ipi ham tile, amit uva ana mu ho. Lhagao level sang tah ipi ham tile, level sang tah ana kal ho sese aboncha keh achan u ahitai ti. ונאבד מהם חגורות המזוינות ונתאדו מן השם הקדוש העליון. Pathen ipi ham tile, amin theng kong ga toh akanpeh pa chu abon a lengmang ta na. Abon a kichai del ta hi. והמשיכו עליהם את נחש הרע כבתחילה. Ipi hung ti tam iti chu ahi balagan u kipan ding ta. Ipu Adam HaRishon, mi masa Adam HaRishon, theiga neh jou nunga ipi ham, chonsetna, aneh, achonset jou nunga na, Satan ipi ham iti ahile, gul in taute, agupa lhah, Yetzer Hara asunga lut pa chu, hiche pa level chu lelhun kit u ahi tauve ti. וגרמו שוב מוות לכל העולם, ואחר כך, מה כתוב? Chua kona chu ipi ham itile, leiset a thina ahin polut kit tau. Adam HaRishon ipi ham itile, achonset jou tabanga, hiche level a chu lelhun kit u tau. Chua chu pasuk in Torah in ipi asei ham itile, ויעל אהרון וכל בני ישראל אל משה והנה קרן על פניו ויראו מגשת עליו. Asa Moshe Rabbeinu hung kumsuh. Hung kumsuh le avet uva ahile, Moshe chu vah atho ta chu. Amasa chu ahile, abon uva vah u chu. Am Israel te vah u, Moshe vah u. Asa avah cheh cheh ahi uva chu ipi ham itile, kiheto lou na, tia chu alhagao level a sa, ani asang cheh cheh ahi a chu, koi ipi ham itile, abon uva avah ahi uva chu, koima ipi ham itile, anem jo asang jo kiheto lou chu. Tua hi amaho Am Israel te ipi ham itile level khit ta na. Moshe Rabbeinu ahile, a level khit nailou chu, ama ipi ham itile, bongnou le hon a chu panglou chu, Moshe Rabbeinu na. Anum lou chu. Hiche ipi ham itile, bongnou le ho pet na chu environment jouse abon a asuhboh u tai a. Moshe Rabbeinu la chu anum lou chu. Moshe hung kumsuh ahile, Torah in ipi asei, Aaron le Am Israel ten avet uva ahile, Moshe chu avah tan ahi ti, avah phat na chu akicha tauvin ahi ti. Moshe Rabbeinu akichat lou ta hi. שאפילו מאור פני משה היו מתארים, asa Moshe ipi ham itile avah mai mai jouse akicha tauvin ahi ti. בואו וראה מה כתוב בתחילה, ve ute ipi, abul a ipi kijih nam. ויעל ישראל את חיית הגידולה. Asa ipi ham itile, Am Israel te abul a chu Pathen bargol thah chu amu uvin ahi ti. שכולם היו רואים אורות העליונות שהראו במראה המאירה. שכתוב וכל העם רואים את הקולות. Asa Sinai mol a Torah ipi ham itile kisan uva chu, mi jouse in ogin pa chu amu uvin ahi ti. Sinai mol a Pathen ipi ham itile thu ahin sei pa na, kei ipi ham itile Egypt a kona nei puidoh na Pakai Pathen nahi uve, kahi e, milim hou hih uvin a, Sabbath nit uvin a, tia ipi ham itile Pathen ahin hou a chu, athucheng chu amu chu. Ipi jeh a amu thei uvem iti ahile, alhagao level sang val val ipi ham itile thu ho chu, ipi ham thu kisei ho chu, ipi ham itile lim a amu tho na, lhagao level ipi ham itile a level sang tah amu hiu. ועל הים הים רואים ולא יראו. Asa, Yam Suf a twipi san a, ahin peh kit uva chu. זה אלי ואין והוא, hiche ipi ham itile, ka Pathen ahi tiu chu. Amit a amu chu. Tia chu kamu uva Pathen chu lim le gong nei lou na. Ole, amaho lhagao level a chu ipi ham itile, ichan khat a mu theina, ipi ham itile, anei u na. Lim le gong chu hilou, ipi ham itile, ipi ham khat amu thei u. Ahivang chu Pathen akichat lou u chu. Hiche ka Pathen ahi tiu na, koiman akichat lou u. ואחר שחטאו, ahinla, bongnou lim a chonset phat uva chu. פני המתווך לא יוכלו לראות. Pathen kiu kiu talou. Moshe Rabbeinu mihing pa jong chu ipi ham itile amu thei talou ahi tauve. מה כתוב ויראו מגשת עליו. A pasuk ivet na ahile, Moshe anai ngam tapouvin ahi ti. Pum vah, vah tho ta, Moshe chu vah tho ta na. Amaho chu ipi ham itile vah talou, Moshe vah tho ta. מה כתוב ויראו מגשת עליו ובואו וראה מה כתוב בהם. וינצלו בני ישראל את הידיעה מהם חורב, שנבל מהם הזין שקיבלו בהר סיני כדי שלא ישלוט בהם הנחש הרע, כיוון שנבל מהם, מה כתוב משה ייקח את האוהל ונטע לו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה. Chua chu ipi ham itile ipi bang isei ta diu. Bongnou lim a chu phat uva chu ipi, gotna pa ipi ham itile, Adam HaRishon achonset jou a lelhun kit tau, thina ahin polut ta, bohna chu tau hiu. Chuphat na chu Moshe Rabbeinu anailut ngam talou, Moshe in ipi abol ham itile, ponbuh pa chu ala in, achon tan ahi ti. Tia chu Am Israel te la ponbuh asip talou, Moshe le aponbuh chu achom a um lhon tai ti. Na, tia Am Israel te la ponbuh um talou hi. Hijeh chun ipi asei em itile, אמר רבי אלעזר, Rabbi Elazar in ipi asei em. מה מקרא הזה? וינצלו למקרא הזה, משה ייקח וכו'. ומשיב אלא כיוון שידע משה שנאבד מישראל הזין העליון. אמר הרי ודאי מכאן ולהלאה יבוא הנחש הרע לדור ביניהם. ואם יעמוד כאן במקדש, היינו האוהל מועד ביניהם, יטמא. מיד משה ייקח אל האוהל, כי ראה משה שהנחש הרע ישלוט עליהם, מה שלא היה מקודם לכן. Hijeh chun ipi asei em itile Rabbi Elazar in asei hi. Moshe Rabbeinu in ipi abol em itile chulai pet a chu, ponbuh chu ala in, ipi, khopam a na, mipi umlouna a tungdoh tan ahi ti. Ipi jeh ham itile, Am Israel te bongnou lim a chonsetna abol uva ahile chun, hiche Nachash pa ipi ham itile, Satan in ipi ham itile na, lhepna pa chu achung uva churi ta hi, Satan lhepna pa ti taute, bohna pa chu achung a churi ta hi. Hiche lai mun a chu, hiche ponbuh pa, Mikdash pa chu ana koi den le, houin buh pa, houin jong chu ipi ham itile hung boh ding ta na, tia chu ponbuh chu hung boh ding ta, Abohna lou dia chu ipi abol ham itile Moshe Rabbeinu in pam langa chon ahitai ti. Chakona chu ipi ham itile, a question idoh pa chu lut leu hen. Question ikidoh pa chu ipi ham itile, tuchung Sabbath teng le Parah Adumah isim diu ahi a. Parah Adumah chu ivet na ahile, mithi boh ho suhthengna ahi bou chu ana. Ahivang Midrash ivet kit na ahile, Parah Adumah chu ipi jeh a kibol ham itile, bongnou lim suhset pa sempha dinga hung chu. Ahivang ivet uva ahile, isei ma ma chu. Bongnou lim toh Parah Adumah chu kisamkaina nei hon lou chu ana. Tavo aima le nako chu at bena. Ano, api hung hen lang, ano, ei achung he ane, tia kisei pa chu. Bongnou lim toh Parah Adumah chu ipi kisamkaina. Isi ipi ham itile Zohar a kona ipi ham itile kisamkaina nei hi. Ipi aseina ham itile, Am Israel ten ipi ham itile, bongnou lim ahou a kona chu, Nachash Zohama iti pau na, hiche ipi ham itile, gul in ipi ham itile, hiche Satan ipi ham itile, abuhna pa tami, atuma pa chu, mipi sunga lut ahitai tina, that's mean, isung uva yetzer hara lut ta hi. Tidan se Satan in ichung uva tha nei ta, tina hi na. Achu, Satan in ichung uva tha nei akiti teng le ipi kiseina ham itile, ipi kiseina ham itile, hiche hettheina kasei leu hen. Lekhabu theng ho ipi kiseina ham itile. Tuchunga chu ipi ham itile ibol bol lou pa chu ipi ham itile nupi te kaseipeh a, na nupi kha chu het diu ahi a. Halakha chu itiham khat na mi insunga mi athi ahile na. Hiche in a pat na chu ipi ham itile building athumna chan ha. Sai u se ana, tesa building lai um tau te. Langa a building khat ni thum, khat ni thum. Abona sai u se kibuna building thumna chan a chu ipi. Tui um u se chu a, akihong ho chu na. Ta chu bakbuk ho a mai ahile chun. Akising tup ahile kho lou hi. Akising lou a tui open a um ho chu. Abona buh lha le kiti. Ta chu halakha kijih hi. Ipi jeh a ta chu buh lha le mi tai le Zohar in aseina chu. Mihem athi teng le, malakh hamavet hung ahi tina. Tzadikim ho bou chu ipi ham itile Pathen in ipi, mitat neshika ipi ham itile, Pathen ama tah hung jeh a lhagao hung la ahi chu. Bevadai chi level a din a chu bevadai koima ipha jou lou diu hesa hi na. Achu mihem ho chu ipi ham itile, Satan mi ala ahi. Thina vantil hung hi, thina vantil ipi ham itile chama nei na. Thina vantil itobang ham itile Zohar aseina chu, molul hang tabang hi, ala alen hi, amit atama tam ahi ti. Mihem athi ding kon le avet le ahile, akicha ji ahi ti. Akicha chen e ti. Ipi abol e, mihem pa kicha tile akam akah ahi na. Kicha ta um tile akam akah ji. Chuteng le chun ipi abol ham tile Satan chun, achamjam chu ala ji na. Achamjam a kona chu ipi ham itile, mihem kampao chu ipi ham tile chamjam ti chun, mihem thana dei tile ho tulai pao ipi ham cham iti ta mo na. Ta chu Torah pao in cham ati a ipi ham tile mihem kampao man hi a. Tua van langa chu cham um hi ve tua cham ho. Eiho hetthei dia sei thu ahi a na. Hia chu ipi ham tile, hiche achamjam chu ala in, achamjam a chu amu a chun, tui tua a drop um hi ati. Hiche a drop pa chu na, hiche achamjam a chu amipa chu ipi, athat ji in, abana hiche ipi, achamjam a, atui drop pa chu na, mihem sunga ipi, mihem sunga, mihem kam sunga, alen lutsah ji in ahi ti. Achu amipa in ipi ham tile hiche, atui pa chu akam sunga lut teng le, amipa chu anamse ji tan ahi ti na. Achu ipi sei ham tile lekhabu thenga seina uva chu, ipi sei uve, hiche chamcha pa chu Satan in mi athana pa chamcha pa chu ipi ham tile, achamcha mu a chu poison um tabang chu. Mihem pa kam a lut tile mihem pa na, cha chu namse ji a, na cha kona chu mihem namse ji a. Hiche achamcha pa chu ipi abol e, tui um a chu asop ji ahi ti chu. Achu chu ji don kha ile, eiho a danger di na. Achu ipi sei uve, chuti a chu mithi umna mun a chu tui ho, akihong lou ho na, achu akikhah lou ho, anum ho chu, abuh lha ahi ti. Kei lou, ti isi hon ana jui diu kei poi na, chu chu icho chungchang chu ipi ham tile, hitia chu halakha kijih hi. Cha chu ipi ham itile, Satan mi khat athi teng le, tulai a mi athi teng le ipi, Satan in mi ichunga tha anei tina chu. Achu Satan in atha tah a chu, amihem pan bohna pa, tumat met pa chu anei ta chu. Nethei uve kasei dan chu. Hiche tumat pe pa mihem ahung thi teng le bohna pa chu, ipi a kona hung kondoh ham itile, Satan in atha kona hung potdoh chu. Na, bohna pa chu. Ahile hiche Satan in mihem chunga tha aneina pa chu, itia hung potdoh ham itile, bongnou lim ahouna a kona hung potdoh chu. Na, hutia ahile chu cha kona chu ipi mudoh thei ham itile, eiho a isei pau. Bongnou lim ho, bongnou lim chungchang toh, Parah Adumah chu ipi kisamkaina nei ham tia question doh chu la na. Parah Adumah chu ahile ipi chungchang hi, mithi boh ho suhthengna hi bou chu. Ahile bongnou lim ivet na ahile, Parah Adumah toh kisamkaina umlou pi a, akisamkaina pa chu ipi ham tile, mithi boh ho, mithi in mi asuhboh thei. Cha kona kisuhthengna kin ngai pa chu, itia kona hung potdoh ham itile, Sinai mol a, Torah kisan jou a mi sia ten, bongnou lim ahou a kona chu, hiche pa chu hung potdoh ahi. Ethei uve? Bongnou lim ahou a kona chu, mi khat athi teng le, Satan achunga tha anei ta, cha kona chu mihem pa boh thei ta na. Achu mipa itoh khat le kiboh ta chu. Hiche bohna pa chu ipi, akin pa chu ipi, Parah Adumah in mi asuhtheng ding na, Parah Adumah bou kisuhtheng hi, cha Chazal hon ipi asei uva mi tile chu akisamkaina hi, ipi hi, api in, anou in asuhset pa hi, achu api in na, hung hedoh ahi ne ti chu, Parah Adumah ipi ham ti in, Parah Adumah kin chu ipi ham ti le, Chet HaEgel a kona, bonglui hao a kona thil kisuse pa chu Parah Adumah in ahung se phat ding tina ahi. Hethei uve, chua kona chu ipi ham iti ahile, tuchung parasha ipi ham ti le, Parah Adumah isim diu ahi, Chet HaEgel jong isim diu ahi, ani a isim kop diu ahi, chua kona chu ipi ham ti le, tua ijil doh pau chu, tua Am Israel te hon bonglui hao a kona chu, Satan in ichung uva tha anei kit tan, Adam Rishon chunga ipi achonset jou a, tha anei bou chu anei kit ta, chua kona chu ipi ham iti ahile, mihing Satan ipi ham ti le, mihing ana that ta, chua kona chu mihing pa, bohna pa hung kinei, hiche bohna pa chu Parah Adumah in boh asuhtheng thei ahi. Hiche lai toh chu akisamkai na ahi na. משעמם am? Tuin parasha neo khat hung lut leu hen. Torah in tuchung parasha, pasuk neo khat gasei leu hen. Parasha Ki Tisa. וידבר אדוני אל משה לאמור, Pathen in Mose koma hitia asei ahi. כי תשא אל ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש ככופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה יתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. Torah in hitia thupi apeh ahi. Ki Tisa kiti teng le mihing kisimna chungchang hi, census hi. Pathen Moshe Rabbeinu thupi apeh a le, Am Israel te nasim teng ule, iti nasim diu ham iti ahile, amit tikim in, khetchi shekel anchoi diu ahi tiu na. Shekel me khetchi shekel ti mo chana khetchi shekel anchoi diu. Hiche khetchi shekel anchoi a kona chu, Am Israel te sunga mi ijat um ham ti pa chu na, hetdoh thei diu tahi. Torah in ipi asei em iti ahile, זה יתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. Hiche chu apeh teng ule, Pathen in hitia thupi apeh ahi. Hiche khetchi shekel pa chu apeh teng ule ipi ham, hiche pa chu תרומה לאדוני, Pakai a dinga ipi ham iti ahile, thilpeh hi ding ati. Hiti khat chu hoilai hile Torah in, תרומה להשם ati teng le, ipi asei nam iti ahile, לשם שמים ati na ahi ti. Achu tuchung parasha ipi ham iti le, תרומה מצווה צדקה pa mudoh thei ahi na. Achu khetchi shekel pa chu ipi ham iti ahile, alhangpi a chu, Beit Hamikdash a man diu chu. Chule chua kona hi ipi ham, תרומה, ahilou le צדקה peh chungchang pa מצווה pa hung kiladoh ahi. Achu Torah in ipi asei, תרומה להשם, Pakai a dinga תרומה ahi ati. Chua kona poskim hon ipi asei em iti ahile, צדקה מצווה ahung hi teng le, hiti khat chu, צדקה מצווה pa hi, suhbulhit na ding meithu hilou pi chu, hiti khat chu, eiho gel a chu ipi ham iti ahile, mi khat kong a sum kapeh ta na, Reuven hi sum kila o, kapeh ahile chun, צדקה מצווה kasuhbulhit ta igel, hita chu ihisah, hita chu igel kha mai thei u, hilou hi, צדקה מצווה suhbulhit na dinga ipi ham iti le, amipa chu, akisan ding pa na, akilah ding pa chu, amipa fit ngai ati. Amipa fit lou ahile, מצווה aumpoi ti. Tekah na kong a mi khat chu, mi hausa chu. A hausa na millionaire chu. Ipi kabol e, lakh khat kalah kapeh chu na. צדקה hi, kilo. מצווה kasuhbulhit nei, kasuhbulhit lou chu. Ipi jeh a kasuhbulhit lou ham iti ahile, amipa na ngaichat lou pen na lakh khat chu ne thei ve. Ama dinga ipi ham iti millionaire chu la million, million a nei hi na. Achu, צדקה מצווה hung kiti teng le, koi tabang chunga kisuhbulhit nam iti ahile, angaicha chunga uva kisuhbulhit chu. Mi jouse chunga kisuhbulhit jou lou pi chu. Eiho gel a mi sum ipeh le צדקה isah u hilou pi chu. Ahile חסד ahi teng le thilpha nabol teng le vang chu, mi nakithopi ahi teng le vang chu, eitia מצווה hi. Mi hausa khat chu ipi ham iti le, gari ahin thou na, agari si. Naga sippi chu na, agari kang naga sippi hi. חסד nabol chu. מצווה chu hiche pa chu. חסד ahi teng le chun, ahausa chunga kibol thei. צדקה ahi teng le, avaicha chunga bou kibol thei. Ahivang Torah in ipi asei em iti ahile, hiche צדקה מצווה chu nabol teng le, תרומה להשם, לשם שמים bol uvin ati. Na, ta chu ipi ham iti le lungthim sel a napeh ngai ati. Thusim Rabbi chun aba, Rabbi chun Musafin a, parasha Shavua thusim parasha jeh na, thusim hoitah in pe hi na, chuche chungchang a. Athusim chu hoiya kona ladoh em iti ahile, Ben Ish Chai a kona ladoh a, Ben Ish Chai in thusim asei hi na. Hitia Ben Ish Chai thusim asei. Athusim chu ipi ham iti le sei leu hen. Ben Ish Chai hitia asei, Baghdad a thusim ana um hi. Mi khat hi, Yehudi khat ana um na. Amin chu ipi ham iti le, eiho het thei dinga, Reuven ti taute. Da, mipa chu Ploni taute, na. Hiche mipa chu neilou mi hi, chaga hi, genthei hi. Ipi hung ti tei, nikhat hi ajinu dammo ta. Ajinu dammo ta. Hichea chu ipi abol ham tile hiche Yehudi pa chun ajinu chu doctor thempen khat koma aga vatsah ahi. Aga vatsah le doctor pan ipi asei ham itile, najinu condition pa hi asang mama tai tina. Kimo jan thei lou ding ahi ti, sum tamtah ngai ding ahi ti. Hichea chu ipi asei ham tile doctor pa in asum hung lut ding pa hung tam ding ahi na. Ajan man kalah lou ding, alou man bou kalah ding ahi ti. Na, lou man tamtah nan choi ngai ding ahi. Alou man bou kalah ding ahi ti, ajan mama kalah lou ding ahi ti. Hichea chu ipi ham tile khat doctor pan Yehudi pa koma asei nge chu, ipi ham tile dinar, na, dinar 10 nan choi ding ahi ti. Alou chu aseipeh a, alou chu ipi ham tile, alou chohna dinga chu dinar 10 ngai ahi. Tulai a pao ga asei le ipi ham itile, lakh 1 vel ti taute na. Alou chu aman, aman tam hi ding, dinar 10 pa chu man tamtah hi ding ahi. Hichea chu Yehudi pa koma tah chu aseipeh ta, aman upai nei talou, dinar 10 na, hol thei a hol ding ahi ta. Hichea chu aloi tia koma hol thei thei na hol, pan ala ta, anei le gou ho ajoh ta, um le bel, sulkhan ho ajoh tilou. Ajoh a tilou se pan ta bol thei a bol a le achaina a chu, dinar ko le akeh khat bou na. Ko le makhai, makhai kivat chu, 10 ahina dinga. Kivat ta hi. Doctor pa koma hung le ipi asei, doctor pa nei thi me ne tina. Bol thei chan kabol ahin hiche bou kamudoh ahi tina, ipi ham tile che, eiho sei le, cheng ko le akeh bou hin na. Hichea chu makhai pa chu, nei thi me na chu kilah in ati. Ipi asei doctor pan ma. Jan man ong na, ajan man ong na kilah lou a na. Free a na kibol a. Hichea chu ipi ham tile alou man pa beh chu, hichea chu 10 beh chu na lhut lou ahile, hithei lou ding ahi tina. Hichea chu ipi ham tile ajan man ong free a na kijan ahin. Aman kilah lou hin. Alou beh chu hita na, ipi ham tile, 10 pa chu na sublit ngai ati. Khuti lou ahile, kei vang kaman val ding ahi ati. Upai neilou ama kalunghang ta. Chulai tah chu aloipa khat anei, amin chu Reuven ahi taute. Loipa nei. Nikhat hung ahile, kipah lou tah hung ahile Reuven adoh ahi. Sopi ipi dang a na kipah lou ham sei ne ta, adoh ahile. Adinmun abon a asei ta, hiti ipi ham tile kajinu damlou ahin, lou chohna dinga ipi ham tile cheng 10 ngai ta, na, dinar 10 ngai hi, dinar ko le akeh bou kadondoh ahin, dinar akeh khat pa chu vat nalai ahi. Hichea chu kalungkham ahi ati. Hichea chu mi chega pa chu ipi asei, ipi bou jong na, hiche bou se chu vat na. Hichea chu dinar akeh khat na napu e ti chu. Hiche a dinar keh khat pa chu ipi aman got ham tile mi chega pa chun, achate ho kut hung nai ta na, kut a kimanchahna neh le chah chohna ding, von ho chohna ding a phet aman sum tamtah hi ding dan ahi na, dinar makhai mei mei chu sum tamtah hi ding dan ahi a. Hichea chu kut a kimanna neh le chah chohna ding le, achate ho von ho chohna ding a ipi ham tile, hiche chu akoidoh chu. Upai neilou phat a ipi, aloipa koma kilah in e, hiche na, hiche dinar keh khat chu peh le, kilah in lang chin, jinu lou ga chu ta ne ti. Ama toda raba, kipah ta ahile, hiche asum chu ala le, ajinu lou chu, Baruch Hashem, ajinu damdoh ta ahi. Hiche thusim khat ahi. Hilai mun mama chu, Baghdad mun mama chu ipi ahi, mi hausa tah khat ana cheng ati, mi hausa tah khat ana cheng ahi. Ahile, ipi hung ti tem itile, hiche lai mun a, Baghdad mun a chu, khatan khat na, ta chu, chapang khat ana um, hiche chapang pa chu aneo a kon anu le apa ana thi ta. Ipi ham tile, tua Rav te hon ana kivah u na, ta chu ipi ham tile, khopi mi te ana kivah u, anu le apa neilou hi. Baruch Hashem khatuna ana hung lhung ding ta. Kipana khat ahile, khatuna nei ding le, hocha ngai na, ta chu ipi ham tile, neh le chah sum le pai ngai na, in ho ngai, thil jouse abon a ngai hi, imacha neilou. Achu mi hausa pa koma bakasha gabol u, mi hausa pa koma che uva. Eihe, sopi, itobang dinmun um tan, chapang khat ipi ham tile ji anei ding ahitan, imacha neilou, anu le apa neilou hin na, na kithopi thei dem tia. Adoh uva ahile mi hausa pan, ijat lut ding ong tia ahile, dinar 1000 lut ding ahi tiu. Dinar 1000 na, apenpen na, dinar 1000 napeh ta. Chukiu chu lou ipi abol e, achenna ding in mun asahpeh a le, abana achenna in mun asah abon a kalal nupeh a, abon a thil nei le gou jouse, abon a chopeh a, ready made abon a ipi ham tile, mi hausa pan abon a pe. Asa Baruch Hashem khatuna hoi diu ache ta, khatuna hoi diu anei ta na. Abon a thil jouse ahi ding u ache ta hi, kichenna kin ho nei uva kipah ta, khatan pan kipah, khat pa toh koma toda raba kipah thu asei, khat pan kipah e, athusim ta chu kichai hi. Ipi hung ti tam itile nikhat hi, Ben Ish Chai ta sei hi. Ahile akhosung uva chu mi ni in thilpha chesed tzedakah abol um chu. Khat chu ipi ham tile amasapen a, Reuven ti taute na, chagapa amasa, amasapa makhai pipa chu khat hi. Ani na mi hausa pa chu Simon ahi ti taute. Khatvei hi Simon ahung ahile lampi a hi Eliyahu Navi akimupi ne ti. Eliyahu Navi akimupi. Eliyahu Navi akimupi phat a chu adoh ahi na Eliyahu Navi. Lekhabu khut a choi chu. Ahile mi hausa pa chu adoh ahi Eliyahu Navi koma chu. Hiche a na khut a na choi chu ipi ham nei seipeh thei da ti ahile. Chua khut a kachoi pa hi leiset a tzedakah bol ho na. Amin ho, koi tobang chu tzedakah bol ham ti, amin name list kijih na ahi ti. Abana le ABC a kijih hilou ta chu, name list a kijih hilou. Akijih masapen pa hi ahoi pen ahi ti na. Anu kha pen ahile ahoimo pen. A level level a kijih ahi ti. Ahile nei vetsah thei ding ham ti. Achu khat pa Leon a ven, Bethsaida na vet thei ati. Ama kinepna chu ipi ham tile, kive le, amin amasa penpen, achung penpen chu na, ama hi dinga ginmo chu. Avet nai le, koi amu e, chagapa amin amu chu, Reuven chu amu e. Ahile avet nai le, Reuven amu, Reuven mi chaga chu la. Iti ama hi tzedakah ding ama len pen hi dina, adoh hi ipi, Reuven ipi ding chu la, amina, first a amina pang na. Leon a ven abon a sei, makhai api e ti. Wa, makhai api na. Ama min ahol ai le, mu mo mo achaina chu, atolanga ama min um e ti. Achu Leon a vi koma adoh hi. Ngai tile, fair hi ati na, ipi ham tile, hita chu ipi ham tile, leiset a thutanna din hi dina le, aulam e me, leiset a ipi ham tile, makhai pipa amasa pen hi di. Kei ipi ham tile, dinner 1000 kapi, a in jong kasahpi nalai, thil jouse kabolpi na. Iti da kei nu kha pen ke, FYI me thutah pa hoi am ta na, thutan pa chu, thutanna pa hoi am ta na. Kei chu amasa pen kei di chu la ti. Leon a ven ipi seipi ham itile. Ahina hita chu nagel e ti. Eva het ding khat chu tzedakah hung hi teng le, akikhen um e ti. Ahina nang 1000 nape e ti chu. Ahin, abana, a in jong nasahpi thilpha tamtah nabolpi e ti. Ahivang hiche Yehudi pa Reuven chu makhai ape e ti. Eva akikhen um e ti. Ahi chu, makhai ape pet na chu, hahsa tah ape e ti chu. Ipi ham tile hiche makhai pa chu ipi aman dem itile, a insunga kuna dinga thil kimanchah chohna ding hi na. Aji achate ho von ho chohna dinga hi. Hiche jouse chu levatel abol a mitzvah abol e ti chu. Ama dinga hah ahi ti chu pa chu na. Levatel abol a mitzvah abol e ti chu ipi ham tile. Ama kimanchahna jouse abon a koidoh a le mitzvah abol hi. Hahtah abol e ti. Na. Abana ahile, hiche a mitzvah abol chu koiman hetphah lou ahi ti. Koin ahet ham itile, aloipa ipi ham tile na, ajinu damlou pa bou ahet ahi ti. Koiman hetlou ahi ti. Nang nahi ahile, ahina 1000 nape e ti chu. In jong nasahpi, ahivanga ipi, hiche Baghdad muna chu amin kithang a na. Hiche Ploni Simon chun ipi e, hiche ipi ham tile khatan pa kithopi, amin kithang mi jouse ipi ham tile, kol a kavo pahsah nape u na, amin phau ahi ti. Hijeh chun, 1000 nape pa jong chu ipi e, nanei a kona, ipi ham tile, naneina, sum le pai naneina a kona, 1000 nape chu nanga ta naipoi ti na, imacha khoh nasah lou ahi ti chu. Hiche 1000 gapedoh pa chu khoh nasah lou na. Ahivang khuna Reuven in makhai ape pa chu ama ta na ahi ti chu. Aban kit ahile, Reuven a koiman hetlou. Nanga ahi ahile, mi jousen Baghdad a cheng jousen het chu la. Hijeh chun, thil tzedakah hung hi teng le, iti kive ham itile, amipa in apedoh a hahsat dan hung kive, aban kit ahile, amin aphau le aphau lou hung kive kit ahi ti. Mi khat chu mitzvah sum le pai mitzvah tzedakah bol a na, Beit Knesset a tzedakah bol taute. Na, achu, oi, amipa chu mipa kol a kavon, amin jong atah nalai u hiche ipi ham tile tile. Hita chu, lefarsem bol uva, amipa hi, thilpha tamtah bol uva ta lefarsem bol uva ahile, pirsum ha kibol a ise ahi, a mitzvah hina pa neocha neocha ahi ti. Hita chu Ben Ish Chai ipi sei ham, tuchung parasha ipi sei ham ta Torah in ipi sei. Terumah LaHashem, hiche machitza shekel, hiche tzedakah pa mitzvah terumah nape teng le, Pakai a pe dinga pe uvin e ti, leshem shamayim pe uvin e ti. Mitzvah nabol teng le, na mitzvah bol pau chu, na, ahithei chan a ipi e, lefarsem hilou ding. Hijeh chun Chazal hon ipi sei ham tile, halakha posek, alta so number halakha posek abol a, ipi ham tile, tzedakah lah a alen pen chu ipi e, tzedakah baseter. Ta chu, apepan koi, ape ham hetlou, akisan pa koi a kon akisan hetlou. Hichu alen pen e ti. Koima hetlou na. Ahivang chu, ahung kihet laise a chu, leiset a ipi ham tile, nangma ma nahet a min pachatna nape teng le chun, khula nakipaman pa neo khat na leiset a hung kipedoh tina chu. Stam a ipi ham tile, nopsahna namu hilou pi chu. Nopsahna namu chu chungna kona na, kipaman chu nakilah ta chu leiset a. Khutile mitzvah a irek pa chu ipi e, hung neo ta hi. Hiche parasha in ihil pi hil got ham itile chun, sum le pai tzedakah ipe teng le, koi tobang pe ding pa, amipa het ngai hi na, mi jouse, ta chu tzedakah sum mi jouse sum ipe pa chu tzedakah ipoi ti pa chu mudoh thei hi, koi tobang chunga tzedakah mitzvah kisubulhit ham tile angaicha chunga bou kisubulhit e ti pa chu het ding hi, anina ipi ham tile tzedakah mitzvah ibol le teng le ipi e, ahithei chan a lefarsem bol lou ding, leshem shamayim bol got ding tina, leshem shamayim thil kibol teng le chun, a mitzvah pa chu loupi hi. Hichu ipi ham tile, eiho yahadut na ipi ham tile, ipi e, alen pen chu tua hi tzadikim tamtah um a, tzadik nistar kiti um ve to. Tzadik nistar kiti chu, atzadik hi koiman hetlou chu. Achu mi khat chu tzadik ahi teng le kilang lele chu. Tzadik hi a kilang lou ti chu ahahsa chu. Ahin, tzadik hi a hung kilang lou chu, chu len mong mong ta hi na. Achu, eiho yahadut ipi ham tile, namdang toh kikhetna pa chu ipi ham itile, Hashem adei pa chu, thilpha tamtah bol ding, i thilpha bol pa chu sel got ding na. Ama i thilpha bol pa chu ipi ham tile, sel ding ti pa chu leshem shamayim ta chu. Nangma loupina nabol teng le chun, leshem shamayim ta loupi chu na. Khutile, min eipachat hen, min ipi ham tile, pachatna thu hin sei hen tia nabol teng le chun, pirsum in ana bol ta chu, leshem shamayim ta lou hi. Eiho yahadut na ipi ham tile, Torah in ihil pau chu ipi ham tile, mitzvah ibol jouse, ta chu min, amipa ima nagel lou, asung la thilpha tamtah ana bol. Hichu tong chu mala sang sang chu. Amipa ipi ham tile kilang hen hun na, athilpha bol jong kilang hi, Asang poi tina hilou pi chu. Ahinla, ama toh chun akilang lou pa chu natekah teng le chun, van le lei a kikhe hi. Asu Hashem in bep bep thahatna eipeuvin tin na. Mitzvah tzedakah ibol teng ule, Hashem boltheina tha eipeuvin tin. Ibol teng ule, ipi ham tile, leshem shamayim ibol uva na. Ahithei chan a ipi ham tile, tua thusim a isei tabang a chu ipi ham tile, lasting guh thim a ipeh thei uva na. Hiche bang a chu, leiset a ipi ham tile, hiti kha chu, Torah mitzvot ijui teng ule, לפרסם kibol ngai lou pi chu, hiti kha chu, eiho, eimite ho, kasei le ipi ham, thil khat ibol lai le, Torah ijil lai le, kei Torah kajil ahi e. Kei Gemara kajil ahi e. Na, amipa, mi na pa sa jong chu buina lai a, amipa kiphong hita. Chu chu Yahadut lampi lou na. Ipi ham tile, Israeli te, ta chu ipi ham tile, Israeli te, alang pe, amaho chu ipi ham tzadikim atam atam jong na. Alang pe, להסתיר kibol ve tao. Mi na het dia thei lou chu. Ne pese da, alang pe, Yahadut i gut pa chu, nang le Pathen kikah bou hi na. Mihem in, ya chu ipi sem tile, lekhabu theng ho a, vannoi ipi ham tile, nang chu tzadik heta sei ule, rasha dan kive ne ti. Mipi sei a nang na kingap hilou pi chu. Ya chu mihem vet dinga, Pathen mit vet dinga chu, nang chu tzadik nahi ahile, tzadik nahi chu. Vannoi in nang chu rasha ahi ti ule, Pathen mit vet dinga tzadik nahi ahile, tzadik nahi chu. Vannoi mipin mi nangma mai na tapa sa ipi ule, Pathen mit vet dinga chu man thei lou hi ahile chun. Mipi na sei a chu tzadik kihi lou chu na. Ya chu ipi ham tile, eiho, ihil gut pa chu Yahadut, ipa ihil gut pa chu parasha, ihil gut pa chu, thil lou sei, thil sei leshem shamayim ibol a, להסתיר a na, mi het lou a ipi ham, mi het lou a tzadik pa chu thilpha ahi na. Ithilbol ho se ipi ham tile thilpha ibol ho, bol lou ding tina le bol ding hi, ahivang לפרסם bol gut lou ding hiche pa chu na. I parasha ihil gut a, isei doh, isei chu aboncha kei a. Abul a isei tabang chu adam lou ho adam theina hung hin tin na. Abana ahile, tua isei ma chu pa Yoel Shlomo Ben Abraham, ama lhagao dop sang ding hin tin na. Asei sei ma bep tile, asei ma chu insung, asei mi ipi ham tile, Kana a kona kipana insung ahin suah na. Insung a kona ipi ham tile, Bezrat Hashem achate ho na. Khatuna ipi ham tile, tua chu Kana hi a, thi nikho chu Kana hi a. Chua kona chu ipi ham khatuna kipana ahung a na. Kol sasam kol sim kha ti ho. Ipi ham tile kipana o kin ong kijah theina hung hin lang. Hiche insung a teng Hashem kin bolna, hatna le machal le damtheina, khantouna anei theina Hashem in isuh lah nau chu hiche insung a teng vang hin vangboh pi tahen. Rabbi Hanania ben